angbong pen mir-ang ta isonlo, lahenlo jo, mir-ang ahormu ke. Mir-ang amir lahenlo, apu langtha. Apu pharchap pharchap lake Karbi atum, Karbi Karbak atum arnam along kardom inai amir lo labang ke. Labang asim parok atum arnam ke laso mir ke ni Karbi atum det. Laso mir ke isi Karbi aphan ke isi son ma puji ho, lake kenangsot amir lo lake Karbi atum apu langtha lang. Lang pemika te langmepik amir ke hedi. Lasi itum arnam atum aning ke doctor lahai lo. Henlo non ke arong ta kethipo. Kekhri apor lo. Henlo. Mir-ang amir lahenlo. Karbi atum ke hem rit chesai ahut kenangsot lake as a Karbi atum arutin de la kurutin de labangso mir abang ke ansi ke-ongbom. Hem rit chesai abang ke. Karbi atum ke aron et ke la non la mir-ang pangphar lote, papu lote, hem rit kechesai apor lo lake chinin mekoi ta cholo. Aron et ke lason, laso mir pangphar lote ansi hem rit chesai dun nangpo. Hala. Mane ke atum ke pine ketor adopo ha akreng ahut enpo. Kalite aklima ahut apak lason seta aron et ke Karbi atum ke laso apor ahutsi hem rit chesai nangpo. Hala dei, kadokave ta.